orang laki-laki ditumpuk menjadi satu. Dan Nabi Muhammad Rasulullah SAW dapat melakukan apa saja kepada orang yang berani macam-macam dengannya, tapi beliau tidak melakukan itu. Sebab terjadi di masa itu, ketika beliau tengah berkumpul dengan para sahabat di masjid, selang beberapa lama kemudian masuklah seorang pendeta dari kalangan Yahudi. Kemudian beliau melompat, pendeta Yahudi ini melompat ke sebelah Nabi, lalu menarik sorban Nabi, sehingga tercekiklah imamah atau sorban Nabi itu menyakit lehernya. Leher Nabi tercekik. Apa yang beliau lakukan? Apakah beliau marah? Apakah beliau balik memukul dan sebagainya? Ternyata tidak. Kemuliaan akhlak beliau sampai-sampai Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu menghunus pedang saat itu. Dengan penuh kemarahan beliau menghunus pedangnya. Lalu beliau menyatakan, "Ya Rasul, silakan perintahkan pada akan habis orang ini." Kalau Umar melakukannya tentu bukan hal yang sulit bagi Umar. Sedangkan Umar bin Khattab radhiyallahu anhu dengan tebasan satu kali ayunan saja dapat membunuh puluhan orang di hadapannya. Apalagi cuma seorang. Tapi Rasulullah SAW menyatakan, "Jangan kau lakukan apa-apa sebelum ada perintah dariku." Dan beliau menyatakan, "Ada apa kau datang kemari? Ketahuilah wahai Muhammad, aku datang ke sini untuk menagih hutang." Jadi Rasul berhutang, minjam, bukan minta. Kebanyakan dari orang-orang itu kan hobinya minta, tapi Rasul berhutang. Dan berhutang ini diperbolehkan, dicontohkan oleh Nabi, asal dibayar. Inilah hutang. Kemudian ini kan belum jatuh temponya. Tidak Muhammad, aku ingin bayar sekarang, engkau melunasinya sekarang. Hutangnya Rasul ternyata adalah 20 sok kurma. 20 sok kurma itu, satu sok itu adalah sekitar 2 genggaman tangan orang dewasa. Lantas Umar bin Khattab radhiyallahu anhu diperintah oleh Nabi, engkau pergi ke Baitul Mal, ambil 20 sok kurma supaya aku dapat melunasi hutang-hutangku ini. Ambillah ke sana. Lantas dengan jengkel sekali ini Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ke Baitul Mal dan diikuti oleh seorang Yahudi ini. Sesampainya di Baitul Mal, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu menyiapkan kurma-kurma yang telah dipesankan. Maaf, ada yang tertinggal di sini. Sayyidina Umar bin Khattab diperintahkan ternyata bukan mengumpulkan 20 sok kurma saja sesuai dengan hutang Nabi, tapi Nabi memerintahkan mengumpulkan 40 sok kurma. Lantas Umar bin Khattab bertanya, "Ya Rasul, kenapa engkau menyuruhku untuk mengumpulkan 40 sok kurma? Padahal hutang engkau adalah hanya 20 kurma, 20 sok kurma." Apa sabda Nabi dengan kata-kata yang lemah lembut yang mulia? Beliau menyatakan bahwa yang 20 sok kurma lagi itu adalah hukuman bagi engkau ya Umar. Hukuman apa? Hukuman karena engkau telah menakut-nakuti si orang Yahudi ini. Bayangkan, malah orang yang membela Rasul itu dikasih teguran oleh Rasul sendiri, ditegur oleh Rasulullah. Lantas diberikanlah yang 20 sok kurma itu sebagai hutang Nabi, lalu kemudian dipersiapkan lagi yang 20 sok kurma. Lalu orang Yahudi itu mengatakan, "Ya Umar, engkau tahu siapa aku? Engkau ingin tahukah siapa aku?" "Aku tidak ingin tahu siapa kau." Ini Sayyidina Umar sudah jengkel sekali. "Aku tidak ingin tahu siapa kau." "Ketahuilah Umar, aku hanya ingin beritahukan saja, mungkin sekedar informasi, bahwa aku adalah seorang seorang pendeta Yahudi. Aku ini pendeta Yahudi. Nama aku
ini adalah bulan bin bulan, tidak dijelaskan dalam hadis itu namanya siapa. Bulan bin bulan. Sayyidina Umar dia agak terperangah juga, seorang pendeta Yahudi, kamu berani melakukan hal seperti itu kepada nabi kami, kepada yang boleh dikata mungkin raja kami. Iya, aku melihat sesungguhnya perlu engkau ketahui ya Umar, bahwa ciri-ciri kenabian telah dibuatkan dalam Torah, dalam Alkitab, dalam Taurat, dalam Injil, telah dibuatkan di sana, telah dikabarkan di sana, dan semuanya ada pada Muhammad. Aku berjanji akan masuk Islam, tapi aku ingin satu ciri lagi yang belum aku ketahui. Apa itu? Ketika seorang nabi itu mampu mengalahkan emosinya, dan sekarang aku saksikan sendiri. Aku tahu beresiko. Kalau saja tadi Muhammad menyuruhmu untuk membunuhku, bukan suatu hal yang sulit. Aku sekarang akan bersyahadat. Syahadat tadi, asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itulah kemuliaan akhlak Nabi. Selain dari yang suka kita ketahui, beliau menjenguk orang yang meludahi beliau. Ketika itu beliau ini tidak tahu lagi ini orang yang meludahi saya kemana. Dijenguk masuk Islam. Itulah kemuliaan akhlak Nabi, keindahan akhlak Nabi. Sengaja saya angkat hal ini karena khatib paham banyak peringatan Maulid di mana-mana, tapi Maulid diadakan besar-besaran, ternyata masjid malah sesudah perayaan Maulid jadi sepi lagi. Yang tadinya ramai sepi kembali. Masjid yang seharusnya malah semarak dengan amalan-amalan Al-Quran dan As-Sunnah, menghidupkan cahaya-cahaya kebiasaan Nabi, ini malah makin padam seolah-olah. Termasuk juga berbuat kewajiban. Inilah di antara khutbah pertama yang khatib sampaikan. Insyaallah nanti pada khutbah kedua sedikit akan khatib tambahkan. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minna wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam wa atamma 'alaina bi risali khairil anam habibana wa nabiyyana karimana wa rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallam. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa ba'd. Jemaah sekalian, pada khutbah kedua ini sedikit khatib ingin menyimpulkan satu lagi tambahan. Rasulullah SAW infak bagaikan angin. Beliau mengutamakan kepentingan umum. Pernah beliau mendapatkan kurma berkeranjang-keranjang. Beliau bagikan kurma itu. Beliau tak memakan sebutir pun. Bahkan keluarga beliau tak memakan sebutir pun. Beliau bagikan kepada orang yang membutuhkan. Beliau mengutamakan orang lain. Ketika beliau pernah kehabisan, kurmanya sudah habis, tapi malah ada satu lagi orang-orang yang memang perlu. Ada satu orang yang perlu, ya Rasul, hamba perlu ya Rasul. Saya perlu ya Rasul kurma, saya lapar ya Rasul. Ketika Rasulullah tidak ada lagi yang diberikannya, beliau menangis. Beliau memperlihatkan wajah yang sedih, yang muram karena tidak bisa memberinya. Beda dengan kebanyakan orang. Kalau mendapatkan sesuatu baru senang, tapi kalau tidak mendapatkan sesuatu baru sedih. Kalau Rasul terbalik, ketika Rasulullah SAW dapat memberikan sesuatu, beliau bahagia. Kalau tidak dapat memberikan sesuatu lagi, padahal beliau sudah berinfak posisinya, beliau bersedih. Lantas menantu beliau Ali radhiyallahu anhu menyatakan begini menghibur Rasul, ya Rasul, saya masih punya 3 dirham ya Rasul. Baru ekspresi wajah beliau berubah menjadi senang, bahagia. Beliau berikan kepada orang yang membutuhkan itu. Inilah kebiasaan Nabi. Beliau infak sekali lagi bagaikan angin. Bahkan beliau mengutamakan kesehatan sahabat
Dengan cara bagaimana? Ketika beliau diliciki atau mungkin dikerjai oleh seorang nenek-nenek Yahudi dengan satu piring jeruk. Biasanya beliau berbagi dengan para sahabat. Beliau habiskan sendiri jeruk itu. Ditanya oleh para sahabat, kenapa ya Rasul biasanya kau membagi jeruk-jeruk itu ke kami? Ketahuilah oleh kalian, aku takut kalian menghardik nenek-nenek Yahudi itu. Kenapa ya Rasul? Karena jeruk yang dikasihnya asam semua. Semoga dengan budaya-budaya yang singkat ini dapat menggugah semangat kita untuk meniru jejak langkah Rasulullah SAW, terutama dalam mementingkan kepentingan umat. Apatah lagi kalau kepentingan umat itu bukan hanya sekedar mengganjal perut, tapi juga barangkali seorang yang tengah berjuang di jalan Allah dan membutuhkan bantuan, itu mesti disokong, mesti dibantu. Karena orang-orang yang di luar sana menyebarkan paham-paham yang sesat di sana, di luar sana, yang tidak usah disebutkan, itu sokongan dananya begitu besar. Sedangkan kita ajaran yang benar, masa kita tidak mau menyokong perjuangan kaum muslimin? Ini yang penting. Sedangkan Sayyidina Umar bin Khattab rela mensedekahkan setengah bagian hartanya, berlomba-lomba dengan Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu yang mensedekahkan seluruh hartanya, sedangkan beliau berdua adalah konglomerat Arab. Begitu pun juga dengan Sayyidina Abdurrahman bin Auf dan juga konglomerat lainnya. Semoga kita makin semangat dan makin yakin kepada Allah sesuai dengan hadis qudsi dari Rasulullah SAW yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, "Anfiq unfiq alaik." Sedekahlah, infaklah, maka Allah akan berinfak kepadamu, Allah akan ganti. Kalau kita ingin menangkap ikan paus, maka kita akan menangkapnya dengan kapal besar, dengan kapal penangkar yang cukup lebih besar, sangat lebih besar daripada ikan paus tersebut. Kalau kita ingin rezeki dari Allah, kalau kita ingin, mungkin ada yang ingin jodoh, mungkin ada yang ingin rumah tangganya sakinah mawaddah warahmah, mungkin ada yang ingin dilunasi hutang, maka sedekah dengan modal yang lebih besar. Kadang orang ada yang sedekah mungkin 1.000-2.000 rupiah, iya mungkin ikhlas, tapi dengan uang 1.000-2.000 rupiah itu dia minta berbagai macam keinginan, rasanya kurang modal itu. Kurang lebih mohon dimaafkan, semoga ada manfaatnya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma shalli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama shallaita 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Assalamu alayka ya Rasulullah. Allahumma ighfir warham wa barik lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina warhamna kama rabbana shighara. Allahumma irfa'na al-ghala wal waba wal fahsya wal munkar wa zalzal wal nihan wa su'al fitan ma dhahara minha wa batana min baladina hadha Indonesia khassa wa min buldan muslimin 'amma. Ya Rabbal Alamin, innaka 'ala kulli syai'in qadir. Ya Allah ya Rabbana ya Mujib as-sa'il, ampunilah hati wartahi kami baik yang masih hidup yang telah wafat ya Rabb, dari kalangan mukmin dan muslim. Kami lemah ya Allah, kami miskin papa, kami fakir ya Allah. Maka tolong perkayalah kami, cukupkanlah kami dengan berkah rahmat maghfirah Engkau ya Allah. Tolong rinduilah kami ya Allah, sebagaimana kami berusaha untuk selalu rindu kepada Engkau. Tolong ridhoilah kami ya Allah untuk dirindukan oleh Nabi Muhammad Rasulullah SAW, karena kami pun sangat merindukannya, ingin menampaki jejak langkah beliau dalam mengabdikan diri kepada Engkau ya Allah. Ya Allah ya Rabbana, ridhoilah beliau untuk mensyafaati kami. Ya Allah, ridhoilah Al-Quran untuk menolong kami pula ya Allah. Tolong kami ya Rabbana, kami lemah ya Allah, maka kuatkan kami. Kami hina, tolong muliakan kami dengan Islam ya Rabbana. Kami terjaya, tolong merdekakan kami dengan Islam ya Rabbana. Ya Allah ya Rabbana, balaslah setiap orang yang berbuat kebajikan, wabil khusus dari mulai ketua jamaah masjid bakti di sini ya Rabbana.
Balaslah kebaikan-kebaikan ya Rabbana, yang telah berbuat kebaikan apa saja balaslah ya Rabbana. Seluruh anggota Makobrimob di sini dan juga masyarakat sekitar, balaslah kebaikan ya Rabbana. Jazakumullah khairal jaza wa ahsanal jaza wa khairan katsira. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar bi amali min al-khairin. Allahumma inna nas'aluka khairaha wa khaira ma jabalta 'alaihi wa a'udzu bika wa na'udzu bika min syarriha wa syarri ma jabalta 'alaihi. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Allahumma amina ya rabbal alamin wa la taj'alna ma'al abrar ya aziz wa ghaffar ya rabbal alamin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu bi fadlihi yutiikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'una min as-salah. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Allahu akbar, Allahu akbar. La
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله العظيم واستغفر الله العظيم استغفر الله العظيم لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام وحينا ربنا بالسلام ودخلنا الجنة دار السلام تبارك ربنا وتعالى يا ذا الجلال والإكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد الداعمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم حبيبنا ونبينا كريمنا ومولانا رسول الله محمد وعلى آله
العاقبة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم إنا نسألك وارزقنا لذة النظر لوجهك الكريم. اللهم إنا نسألك وارزقنا سلامة في الدين في الدنيا والآخرة والعافية في الجسد والزيادة في العلم وبركة في الرزق وبركة في العمر وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا يا الله في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم إنا نسألك وارزقنا اللهم إنا نسألك وارزقنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك وارزقنا رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك وارزقنا خيرها فيها وخير ما جبلتها عليه ونعوذ بك خيرها ونعوذ بك من شرها وشر ما جبلتها عليه. رب هب لي من الصالحين رب هب لي من الصالحين رب هب لي من الصالحين رب هب لي من لدنك زوجا صالحا إنك سميع الدعاء. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي